i lungsim, tuate i pawlzan teng mah suak ngei ahih cianga Samuel masa a lian 16 a neu 7 ah khaman zaihna khat camera om ahi. Nang ci uh le a pualam na en hi. Ken a lungsim ka en hi. Samuel aw, nang a tunsannate enteh, datpong enteh. Ken datpong en keng, datman tawh a sung en ing ci ahi. Amen. Tua ciang ei a pen datpong ahih ciang i vek khualenga hun nuam khat hi paina lawnkhia. Aina tun i innsung khawnga man kisuangte zong datpong vive. I kikhem vive teng i suan hi na, migit mel thei mahmah in kitawng ngeingai. Worship makaite bang khemkhem le mana en le ci tektek na, nu hi khami lo vente ci leng na gil lo lua. Hoi.